Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Kuulete vaate saadet numbriga 3, 2, 1, läks. Koma null, ma pidin seda uuesti tegema. Eelmise saate alla jäeti ohtuvalt kommentaare, seega ei raiska aega tühja tähja peale, hakkame neid aga otsast lammutama. Ragnar ütles eelmine kord, et enamus teab Laguna Coili ja SoundCloudis Heik ütles, et ma polegi siis enamus. Mis on ainult rõõmustav, seda ainult rõõmustav kuulda, et see pole enamus. YouTube'is või no üleüldiselt palusin, kes vähegi viitsib jagada enda lemmiklugusid, Rein Varev kirjutas YouTube'is Laguna Coil Apocalypse. Ja, see on lugu. See on lugu. Kohe vaatame, mis album see pärit on. See on see Black Anima album, seda ma enam... Ma lõpetasin Laguna Coili kuulamise ära mingi... Kas see Ragnar, kas sa tahad enda kaamerat natukene sätida, see oleme nagu põhimõtteliselt... Silmad olid näha. Nii. Liigume edasi Discordi, Tonissium kirjutas, küll on keeruliseks asjad läinud, vanaste piisas lilledest ja kommikarbist, ei viitsi. Aga kui kunagi võtan DLC ette, siis luban Ragnarit meeles pidada. Oli siis selle fänni kohtumise kohta. Kuidas sul möödus see välja hõigatud hetk või moment või millal sulle tohtis ukse taha tulla? Kas keegi on tuld juba? Ei ole. Et kui keegi on öösel tulnud joomase peaga, siis ilmselgelt siis mind seal ei ole. Aga ei ole, keegi pole siimani tulnud. Võibolla on kaugelt näinud ja eeldanud, et ma tunnen kedagi ära ja siis ma olen nagu külmat mööda jalutanud. Selge fakt on see, et meil ei ole fänna. See on need klassikalised stalkerid, kes filmivad kaugelt. Seda võib ka kindlasti. Et kindlasti kinosaandis on keegi olnud ja sära ja sisse läinud eemalt vaadanud. Lauri Saatpalul oli kunagi mingi lugu, kus olid sõnad ka, et armastan siin kaugelt. No see korona aega läheb väga hästi kokku. Praegult oleks see jumal okei lugu. Ei oleks üldse veider. Aga noh, homsest või kolmapäevast võib siis maskite armastada. Kuidas kellele? Või no, soovituslikult maski ka, aga kohustuslik enam ei ole. No ega selles suhtes see kohustuse peal on väga paljud lasknud, nii et ma arvan, et ega selles osas nagu väga midagi ei muutu. Solaris keskuses ei pea enam kandma. Sa oled selline hardcore maski vastane, siis tõenäoliselt sinu elu see ei raputa. No mingi vend täna seal Solaris keskuses röökis seal, kuna seal on see välisministeeriumi see hoone. Siis mingi vend hakkas seal kõva häälega, viskas mingit sittu prügikesti ja karjus kõva häälega midagi Washingtoni, midagi rublade, mingi maskide kohta. Keegi meist ei pööranud tähelepanu, sest see on nagu mingi sugune halb taustamuss, mis on ära summutada enda jääks. Aga jah, mingi vendakas karjumise. Vaatas selle hoone poole ja röökis. See on alati mõistlik. See on väga hea on see. Väga mõistlik käitumine. Tonissim kirjutas veel Fast and Furiousi kohta, et õige pool Volkeri väljakirjutamine võimaldaks mugavalt teha soft reboot. No ja reboot on tulemas nii kui nii, aga see nüüd see 10. film nüüd viimaseks ei jää. Siis kui Vin Diesel jääb liiga vanaks. Ma arvan, et hakkab lõpuks ise lavastama neid ja siis nende karakterite lapsed võtavad üle. Ja. Fast and Furious, The Next Generation. Fast and Furious Kids. Ja, täpselt. Äkki nad teevad kaks frantsiisi koos panevad, Fast and Furious ja Spy Kids. Saks päris hea. Ja siis Kids on nagu vaata 90-ndatel oli see mingid värviliselt mingi lilla, kollane, roheline ja punane mingi tähe kombinatsioon. See peab setiga olema lõpus. Jah. Fast Kids lihtsalt. See kõlab nagu mingi väitsuk pedo teema. Fast Kids, Furious Men. See läheb teemas, mis nõuab kiiret edasi liikumist.
Eer kirjutas Discordi, Ghost Recon Breakpointile on soodukaid tulnud päris tihti. Ja noh, hiljuti võtsin ühe sõbraga kahekesi ette, sest ainult ühel inimesel peab olema. Sõbrad saavad tasuta kaasa mängida 5-3 sõpra. Tooris peaks mingi ajalimiit olema, aga vähemalt seni pole sõbralt mänguõigust ära võetud. Koopiks on selline meeldiv nüüd. Et kui algus oli väga juustune, siis tänaseks on suht Wildlands 1.5 või nii. Mm. See on ka, kus Xboxi peal oli ka ta mingi kümnekas praegu. 8 või midagi siukest oli. See oli korra siuke mõte. Mm-hmm. Aga see, et ta on Wildlands 1.5 on siis pigem kompliment tema poolt? Või... No. Wildlands oli okei. Ja seal ei olnud roboteid, mis oli väga hea. Uh-huh. Mingi bullshit, ei olnud mingi droone. Ainuke mäng, mis on robotite abil paremaks läinud, on vist, ma ei tea, Metal Gear. Võibolla. Ja küsimus. See Robots, the movie, the game. Ei. äkki üks Wall-i mäng. Jah, mm-hmm. mitte Dino Crisis 3 või 4 oli kuskil kosmose laevas, kus see robot dinosaurused. Ei oska öelda, ei ole Dino Crisist üldse mänginud. Võibolla? Kõlab küll siuke jabur. Teist ma mängisin, aga siis ma lugesin kolmanda kohta, siis mul oli see, et ei, ma ei mängi seda enam, sest... Ma tahtsin dinosaurused tulistada, mitte kuskil kosmoslaadas roboteid. Mm. Aga nad on dinosaurused ka ju sel juhul. No, mis teeb dinosaurus dinosauruse? See, et on robot või see, et on luust ja lihast? No ma ei tea, Horizon Zero Dawnis nagu kõik loomad enamasti olid robotid. Nii et... mm-hmm. Aga jah, kui Horizon Zero Dawn 1 oleks olnud lihtsalt dinosaurustega ja teine osa oleks olnud robotinosaurustega, siis oleks kuidagi väga jarring üleminek. Nagu Taine Klassise puhul oli. Ma ei tea. Tea, suva. Kõik on kosmoses käinud. Jason. Yeah. Leprechaun. Loodetavasti Fast and Furious läheb kohe. Mis need dinosaurusid siis ära ei ole? Tõsi, Freddy pole veel käinud. Minu tehada. See? Ei ole. Küll jõuab. Küll ta jõuab. Mm. Küll ta jõuab tõesti. Mikki kirjutas, et selles valguses võiks toimetuselt küsida, et kuhu ostad Ubisofti mängu, kas pigem Epicusse või Ubisoft Connecti? Kui maksab see mõlemas kohas sama palju ka hallil turul? Xboxile. Ei olnud küsimus. Kui sul on valida kaks erinevat platvormi PC veel, erinevat launcherit? Connect. Epicus ainult siis, kui seal on mingid meeletud allahindlused, muidu ma ei näe nagu mõtet. Nii Ubisofti mängu ma ei taha osta mingi 65-70 euro eest. Pigem ma maksan see 14 eurot Ubisoft Connecti eest, mängin selle alla kuuga läbi ja panen Connecti kinni on kõik. See Connect ei ole mitte see nii-öelda Uplay lihtsalt üleüldine platvormi nimi? Uplay on see platvorm. Okei, okay. Mis selle... Plus äkkeli või? Ubisoft Plus on see. Jah, Plus, jah. Okei, siis ta mõtleb seda. Nad peavad ikkagi maksma sama palju, et sul ei ole ju valikut, et kas võtad 60 või 4 eurtsi. Kui sellest valida, siis pigem Connecti ikka, nii-öelda Ubisofti enda platvormi peale. See Epicu keskkond on endiselt liiga kuidagi robustne ja poolik ja seal on nii harjumuspärased asjad nagu puudu. Ega see Uplay ka nüüd mingi maailma suurim messiteos polnud, kui ta välja tuli, aga nüüdseks on ta täiesti normaalne. No ma ei tea, siis kui Far Cry 3 välja tuli, siis oli ta täiesti okei ja ei ütleks, et nagu midagi kohmakat oleks olnud, et selles suhtes Epic Games oli ikka nagu palju, palju kohutavam koht. Noh, siia. Aga noh, Far Cry 3 ma räägid pirasin, et ma ei tea, mis moodi Uplay välja nägi. Aga ups, mõtlesin selle kõvajalega välja. See on väga irooniline. Ma olen karma võla tasunud, sest mul on see nüüd Ubisoftis olemas. See on jah, Ubisoft Plus lihtsalt, jah, ma ajasin segamini. Mina ujuks vastuvoolu, mina ostaks Epicusse sellepärast, et mul on kuridi Ubisoftis võibolla mingi käputäis vanu tasuta saadud mänge. Ja lisaks ma ei mäleta enda salasõna ka, nii et vahet ei ole. No mul on selles suhtes jah, kõik Far Cry 3 ja Blood Dragon ja kõik need on ikka seal. Mm.
ilmselt ei mängi Ubisofti mänge PC peal. Vanasti mängisin. Enam ei mängi üldse. Enam ei mängi üldse Ubisofti mänge. Jah. Varsti mängime. Proovin neid ainult. Jah. Lihtsalt selleks, et Ubisofti nägu täis sõimata ja siis oodata seda järgmist mängu, mis võimaldaks sul täpselt seda sama teha. Jah. Ja et ekspert ikka. Ei, ma selles suhtes ootan seda sellepärast, et ma saaks Delfisse ka minna kuhugi suvalise artikli alla kommenteerida, et Ubisoft on pitt. See uudis muudab mind nukraks, aga mitte nii nukraks kui Ubisofti värske mäng Ghost Recon Breakpoint, mis on absoluutne ämbritäis sitta. Ja siis kindlasti e-spordi nende artiklite alla ka. See oleks päris hea. Lähed mingi täiesti suvalise mingi üriti tervishoiu artikli alla. Ma, see on kurb, et vaktsineeritute tase nii madal on, aga kui saaks vaktsineerida ennast Ubisofti mängude vastu, siis tõenäoliselt oleks see kõrgem. See oli väga hea. Hea oli ka Rallih 007 kommentaar. Ragnarile peab minema sinna külla Mass Effect Andromeda plaadiga ja laskma peale kirjutada. Mina olen filmikriitik Ragnar ja see on minu lemmik mäng. Ja autogramm Kalla. Ei, see on päris hea. See ei ole mu lemmik mäng. See on hea nali. Ise tegin Mass Effect Legendary Editioni 100% läbi, kulus 110 tundi ja mõni minut peale. Esimene Mass Effect oli väga ilus, teisel oli näha, et on tekstuure paremaks ja teravamaks tehtud. Aga kolmandaga ma küll ei saanud aru, kes arvas, et aastal 2021 on 70 FOV okei. Aga muidu tubli viis. Samuti panin tähele, et cutscene on muudetud läbi triloogiaga, uusi dialog option on sisse loetud, pole 100% kindel muidugi. Cutscene tõesti natukene kadeeriti ju ümber... Sellest me rääkisime mingi mitu saadet tagasi siis, kui oli see nii-öelda Peppu-skandaal. Kunagi oli Miranda Kain oli täpselt kaadris ja siis otsustati, et enam ei tohiks Miranda Kain täpselt kaadris olla. Nüüd on natukene kaadris. Jah. Trump kirjutas, see Netflixi Minecrafti interaktiivne limited series seisnes tõepooles valikute tegemises. Teleka puldiga põhimõtteliselt valisid Emma kumma variandi vahel teatud ajajooksul ja kui maha magasid, siis tehti sinu eest otsus ära. Juhul kui pidid mingit tuba nii-öelda uurima või midagi üles otsime, siis klikkisid lihtsalt rohkemate variantide peale, kuni leidsid õige asja üles. Ei tea, kui palju valikud in general storyt muutsid, sest teist korda enam läbi ei viitsinud vaadata. Jah, see on ka selline probleem, et tõnd ühekordseks tarbimiseks. Või siis hästi pika aja peale. Jah. Rasmus kirjutas teise taseme 320. saates ajaga 9.20 ütles Sten Koolman, see ei ole eriti hea, kui siin teatakse kaveri põhjal esimesena. Mida see ütleb Frank Sinatra ja Elvis Presley kohta? Jah, Sten, mida see ütleb Frank Sinatra ja Elvis Presley? Ma tahaks teada, milliseid Sinatra kavereid ta silmas peab sel juhul. See on... Ma isegi ei tea, mis Preslil, mis kaverid olid. Vaatame, see Frank Sinatra YouTube'i... Sinatra YouTube'i kanal. Elista Frankile. Aga ma ei ole jah kaverite peal nii suur Mihkel ka, et ma teaksin kohe. Aga kindlasti ta võibolla alustaski kaveritega, mis on nagu loogiline järeldus tegelikult. Ja Presliga saanud moodi. No, teine aeg oli. Jaa. Presli kaverid absoluutselt ei karge pähe, mille siin võiks olla. Okei. Mitte midagi. Mitte miski ei karge pähe. Jaa. Ütleme nii, et... Jaa, midagi ei ütle ka nende kohta see. Teegi ütle ka, me ei tea, et need oleks kaverid, lihtsalt selles on ka probleem. Elvis Presli oli näiteks see Aloha OE oli. Always on my mind. Are you sincere? Blue Moon of Kentucky. Blue Sweat Shoes. Blueberry Hill. Breeze Over Troubled Water oli kõikile kaverid. Kui sa nii ütled? See nüüd Presley või? Mina ütlen midagi, ma vaatan Google'st. Natra laulis ka Blue Mooni.
tavaliselt täpselt sama Blue Mooni. Koos. Need olid väga, väga populaarsed lood siis, mida, mida kõik vähegi hakkajad muusikud kaverdasid. Teasid sellega kaasneb edu. Kae perra. Siin tekis piinlik vaikus. Ütleme, et... siin kõik jäid mõtlema selle Blue Mooni peale, aga tulebki välja, et see on täpselt see sama Blue Moon. Jah, et see on... milline, milline aeg elada? See on täpselt ära. Nojah, kui nii, siis nii. Selle teadmisega liikume edasi. XT kirjutas Army of the Dead oli selline huvitav. Jättis nagu külmaks, aga samas millegi pärast ootasin iga minutit põnevusega. Mängiti huvitavate zombi teemadega nagu I Am Legendis. Algus meenutas veits Zombieland ja lõpp läks Tarantino laadseks. Ühesõnaga tugev märu, mis mängib mingite ideedega, aga ei investeeri nendesse kahjuks kuigi sügavalt. Ei ole jätkuvalt vaadanud. Sama ma kõige oli. Ta ütle midagi valesti selles mõttes, jah. Et palju erinevaid ideid, millega kuskile lõpuks ei minda. Seega soovime õnne XT-le filmikriitik Ragnar Noovat, kelle lemmikmäng on Mass Effect Andromeda, nõustub sinuga. Täpselt nii. Kiida peaks. Kiida peaks. I approve. Ja. Sellised olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole SoundCloud, YouTube, Facebooki, Discordi, podcast@level1.ee. Kus juures ma unustasin, tahtsin alustada tegelikult sellise teadandega, et mitte Facebook, põhimõtteliselt ma jälgin natukene tulevaste nädalate jooksul meie SoundCloudi kontot selles suhtes, et ma kolisin tegelikult podcasti uue hosti peale, eks siis anchor.fm suksesse portaali, mis tähendab, et SoundCloud põhimõtteliselt muutus veits tarbetuks ja see võib, ei pruugi, aga võib tulevikus ära kaduda. Ohoo. Kas SoundCloud tahab raha ka saada? SoundCloud tahab raha, jah. Kuna põhimõtteliselt ainus platform, mille me sellega ära kaotaks, on SoundCloud, siis ei ole nagu eriti suur kadu. No Spotify tahab ju ka raha saada, nii et... Spotify tahab kuulemisest raha saada. Kas uploadimise Eesti taha? Okay. Ma ei tea küll. Võibolla ma siis uploadin siis, kui ma juba maksin sellest, aga... Not that I know of. No selge. Jah, siuksed arengud podcasti maailmas meil. Räägime mängudest ja tundub, et sel nädalal me räägime suhteliselt vähe mängudest, sellepärast, et nimekirjad on oi-oi kui lühikesed. Ja ma ei ole mitte essugi mänginud vahepeal. Ei ole lihtsalt aega olnud. Huvi on küll olnud. Võtsin Far Cry 3 laadisin uuesti jälle. Võtsin, et pole uue graafikakaardiga kordagi seda mänginud. Just laadisin neile Far Cry 4 uuesti jälle. Mõtlesin, et teeks lõpuni ta. Seda ma tegin ka, ma tahtsin ta lõpuni teha ja mõtlesin, et äkki me jõuan enne oktoobrist, siis tuleb kuues. Et äkki me jõuan siis Primal ka läbi teha. Ma tunnen, et Primal ei ole see kõige olulisem osa selles võrrandis, mida me peame tegema. Mitte. Et see on lihtsalt, et veits prooviks. Ma tean, et ta mul olemas epikus vist kuskilt saada teile mingi 0 eurost või mis iganes. Aga ainuke mängudega seotud uudis, mis mul on see, et ma ostsin endale selle... mis selle nimetus nüüd on? Kingstoni selle M.2 SSD põhimõtteliselt otse ema plaadile. Eile seda siin paigutasin ja avastasin, et arvuti oli paksult... No mitte paksult tolmuteis, aga need ventikad olid tolmuteis. Ja panin ta peale ja OS-i sinna ei pannud, sest noh, ma ei leia, et selle sügavalt mõtet oleks, hoian mängude jaoks. Kui suure sa ossid? Terase. Need hinnad läksid päris suureks. 14 sentimeetrit korda 4 sentimeetrit. Mine vaata Apple'i kodulehel palju 512 giga upgrade
näiteks Ironmanile maksaks. Püha jumal. Mis mulle väga meeldib selle asja juures on see, et ma ostsin selle üks aast 90 euroga. Ja kui sa lähed praegu üks aasta sama vaatama, see maksab 129 eurot. Selles suhtes on päris huvitav, kuna ma ju eelmisel aastal ise ostsin 512 NVMe. Sest mis maksis täpselt sama palju kui sina praegu terasest maksid. Okei, okay. No jah, huvitav aeg. Aga täitsa huvitav oli ta siin külge panna, ma ei ole kunagi mingid emaplaadil olevad kruvised niimoodi lahti võtnud ja peale pannud ja seal on see heatsink ka, aga siis ma lugesin, et sellel ei ole mingit heatsinki vaja tegelikult, aga lihtsalt nagu ilu pärast võita peal olla, siis mida nagu ole välja. Ja panin sinna praegu jah siis Biomutanti, mida ma pole tööle pannud ja Far Cry 3 ja Far Cry 4 peale, et ma tahan näha, kas siis on mingi vahe ka, kui kiiruse vahe on küll meeletu, selle mõttes see SSD, mis mul siin tavaline on, selle kiirus on mingi, ma kohe vaatan, lugemiskiirus on 560, kirjutamiskiirus 455 ja sellel, mis mina ostsin, on lugemiskiirus 2100 ja kirjutamiskiirus 1700. Et jah, siis mul on kõik nagu versioonid olemas. Mul paperi peal selles suhtes on jah, aga seal mängudes ja nii-öelda Windowsi laadimisest nüüd nii marginaalselt vahet, ma ei tea, ma ei ole täheldanud mitte kordagi. Ma olen proovinud, et kas tava SSD või see NVMe, et... Seda ma näiteks ka lugesin, selle just ma hakkan nagu oma Windowsid sinna ümber tõstma, sest mõtet, mul läheb arvati nii kiiresti tööle. Ei no, ja, selles suhtes, et ja. pigem jah, see, et ta hoia siis seda mängude jaoks, et tava SSD on piisavalt nobe, et sul see Windows kiiresti üles tuleks. Ma vist teen selle trikki ära, ma panen sinna Cyberpunk 2077 puhtalt selle pärast peale, et praegu mul SSD-t läheb mingi 30 plus sekundit läheb nagu mängu. Ma tahan näha, kas sellega saab veel kiiremini või ütle. Nagu mängu nagu gameplaysse sisse, mitte nagu menüüsse sisse. Et nüüd ma ei osta arvutile midagi juurde, lihtsalt pole midagi vaja. Nägin küll, et 380 ei kulutati välja ja maksab mingi 2000 dollarit, et meil on mitte nii palju 1599 MSRP. Aga Eestis pane üks sinna ette veel, 1599. Nii pähe on, if you're lucky. Aga jah, need olid minu mängud. See kõvad mängud või, pole midagi öelda. Ega mul on ka selles suhtes see, et tal on täpselt nii palju rääkida, et mingi pooltest tundi või kaks tundi olen Mass Effect 2 seda remasterit mänginud. On jah, hoopis teissugune mäng, aga hetkel nagu... Noh, mingid asjad mulle meeldivad, aga mis mulle ei meeldi on seal galaktika kaardi peale ringi tuiamine, et see, et sul laeval saab kütus otsa ja see peab mingid minimänge mängima seal materjalide kaevandamiseks, et täiesti ostarbetu. Aga storyline kui selline, see on hea, see mulle meeldib. Minu meelest mäletamist mööda nad läksid nende minimängude ja nende planeetide uurimisega aina minimaalsemaks kolmandas osas vist sellest ei jäänud väga midagi järgi. Said aru, et ei ole mõtet. Sest esimeses oli ka lihtsalt, sa tegid selle survey planeedile ära ja see nagu sellest piisas, aga see, et sa seal jah tulistanud neid poode kuskile, et need sulle materjale annaks, et ma ei tea. No siuke lihtsalt otstarbetu sellise mängu puhul. Jah, eks see ei olnud väga stimuleeriv minimäng, ütleme nii. Stimuleerivad osad, need tulevad hiljem siis, kui sa oled inimestega piisavalt suhteid arendanud. Nii palju ma küsin, et noh, selles suhtes, et te võite mulle spoilida, et kas ma enda vanad tiimikaaslased saan ka tagasi, kes esimest. Oota, kaugel sa oled nüüd? Noh, kaks tundi on mängitud. Põhimõtteliselt ma olen ja, selle ilmi, see, kes minuga seal oli, see Taliiv, oli vist karakter. See maskiga naisterahvas. See oli esimeses ka? Jah. Ja. Ma ei mäletanud ka seda. Okei. Okay. Osad küll, jah. Osad saad, osasid kohtad ja... No Joker, see on mul nagu nii, seal nagu see tüürimees, et aga just teised.
Ja. Ja tulevad, sellepärast ei munetseme ei pea, et päris mitmed tulevad tagasi. Sest need kaks uut, kes seal on, mulle väga ei kuidagi ei meeldi. Kes need uued on? Üks oli see mingi sõdur oli seal. Mäleta, mis ta nimi on. Soldier. Soldier boy. Üldse, absoluutselt ei seisa need nimed meeles, täiesti pekkis lihtsalt. Kas see oli see, kellega sa kuskil garaasis kohtusid? Oota, ma kohe ütlen. Kolmas osa ei olda. Kohe. Ka võimalik. See, kas sa mõtled seda Freddy Prinze Jr. Karakterit kolmandast osast äkki? Jacob Taylor on üks. On see... Jacob Taylor. Jaa. Ja siis teine Miranda. Jacob Taylor on jumalad uus tüüp tegelikult. Jaa, Miranda on lahendam. See Kasumi on äge. See mulle meeldib. Kasumi. Kasumi. Palju mälestusi. Kui ma vaatan neid karakterid, kes sinuga nagu liituvad, siis on päris palju neid teises osas. On jah. Ja ütleme nii, et kui Miranda sulle praegu ei meeldi, siis üsna pea hakata sa rohkem meeldima. Ei, need seenid võeti välja, Ragnar. Me rääksime sellest juba. Siis mine originaali juurde tagasi ja... Sa oled õige kogemus osaliseks. No selge. Aga üldiselt jah, teine osa on neist kõige kõvem. Ei, selles see mängitavus on küll palju parem, et see oli nagu kohe esimestest liikumistest juba tunda, et nagu vau. Ja see visuaalselt näeb ka see teise remaster nagu palju parem välja. Võt siis. Ja rääkides mängudest, milles on välja toodud number 2, siis ma panin siia nimekirja It Takes Two. Lõpuks ometi. Tegelikult ma olen seda natukene varem ka mänginud, lihtsalt ma unustasin sellest rääkida. Aga ma olen läbi teinud selle nii-öelda tutorial level ja siis selle esimese bossi kakluse, kus sa seal kordi tolmu imega võitled. Jaa, see oli päris fun. Tutorial. Jaa, nii. Kas sa tunned, et sind on puudutatud? Tunnen, et see mäng on okei. Mine, sõida. Ei, sa mängi edasi. Ongi, noh. Andromeda ja teistele meeldib. Sorry, et minu lemmik mäng ole Mass Effect Andromeda, eks ole, nagu, et ma ei kvalifitseeru sinu jaoks. Aga ei, selle mõttes ta on küllaki pikk ja küllaki varieeruv, et siin, ma arvan, et siin on palju elemente, mis tulevad veel sisse, mis sulle hakkavad imponeerima. Sellega muidugi see probleem ka, et mul väga nagu ei ole kellegagi mängida seda, et ma selle nii-öelda tolmuime ja taseme mängisin läbi Meelis Tomsoniga. See oli video tarbeks, mis on õhtules muideks nüüd saadaval. Nägin. Ja siis esimesele tutorial leveli seda ma mängisin koos elukaaslasega, aga tegelikult me mängisime kuni sinna tolmuime kuskile keskele. Aga nagu see võits ka nagu, et kuna ta ei ole nende selle kaamera kontrollimisega harjunud, siis see võits ka nagu päris korralikult aega, et ma ei tea, kas siit teiks tuu kunagi lähiajas läbitud saab. Sul mängid PlayStation 5 peal, eks? Jah. Selle cosplayd on, 4 ja 5 vahel? Seda ma ei tea. Aga jah. Ei, ta tundub nagu okei, see nii-öelda muinas jutulik narratiiv võibolla ka nagu mulle väga ei istu. Sulle see raamat käisib? Ei. Raamat on nilbe. Parim osa mängust, et iga jumala karku see vend välja ilmub, siis mingi Are you ready for love? Mingi siukse offensive Hispaania või kuidas aksendiga põhimõtteliselt räägid. Are you ready for offensive stereotypes, hombre? Põhimõtteliselt jah. Aga ma loodan küll, et see mäng sulle veel kasvab külge ja ma loodan, et sa leiad kellegi, kellega koos seda siis nagu pikki mängusessioone teha. Et nii peaks seda nagu kogema, siis ikkagi järjest ja päris pikalt.
ma hakkasin mõtlema, sõitsin üks päev tööl koju ja siis torkas see mäng pähe ja mõtlesin selle peale, et see on nagu nii veider, et see on nii-öelda, et see on nagu veits selline nii-öelda lastemäng, et tegelikult sa saad seda lastega ka mängida. Ja siis samal ajal on sinna easter eggina ära peidetud see režissööri see Fuck the Oscars kuredi kõne. Mõtle, kui mingid lapsed satuvad sinna peale. Fuck the Oscars on shit. No jah, sinna on see A Way Out on ka peidetud, mille ma ka vennaga üles leidsin. Ja aga jah, tõesti, see on minu selle aasta üks lemmik mängi. Ei tea. No vaata, ma vaatan jookselt äkki kas ja kuidas ma seda edasi teen, aga praeguse seisuga on ta okei. Et mulle meeldis A Way Out rohkem sellepärast, et see oli nii halb, et see on hea. Siin ta on lihtsalt nagu, et siin on üritatud nagu teha päris mängu, et A Way Out oli selline juustune slokk. Ütleme nii, et see mäng nagu avaneb. Avaneb nagu ütleme selline esialgu klassikalisena mõjuva raamatuna ja hiljem ta muutub nagu laiaks ja võimsaks ja suureks, et siin tuleb hästi palju erineva gameplay elemente, hästi palju vabadus tuleb sisse ja seksioone, mida üldse ei oota selliselt mängult, et põhimõtteliselt siin on kõik asjad sisse pandud, mida saab ühes mängus nagu teha selles mõttes. Okay. Et kui sa arvad, et siin ei saa top down mänguna mängida, siis saab küll. Ja kui sa arvad, et sa ei saa näiteks no seda Mortal Kombati referentsi ma olen juba rääkinud, kui sa ei saa külgvaates 2D-s võidelda mesilasega, siis saab küll. Mulle meeldeks, kui nad nagu oleksid kohe alguses sel juhul veitselised jaburamad ja kuidagi eksperimenteerivad sellepärast, et kui nüüd nagu tulla nende selle režissööri nagu eelmiste tööde juurde, siis Brothers: A Tale of Two Sons oli nagu kohe alguses peale, ta oli nagu omapärane. Sellepärast, et sa ei olnud kunagi nagu sellist lähenemist enne näinud, et pead mingi kahte tegelast korraga kontrollima ja selle abil nagu mõistatusi lahendama. Siis A Way Out oli ka nagu tegelikult ju siiski suhteliselt uudne, et siuke üles ehitatud local co-opi peale, aga nagu It Takes Two alustab kohe täpselt selle sama valemiga, mis A Way Out oli juba, et ta nagu ei mõju enam selles mõttes värske. Siis on nagu olekski nagu huvitavam, kui ta läks tunduvalt jaburam kohe alguses. Seda küll, jah. Aga ta läheb jaburaks mõne aja pärast. Ta on see pikkuse teema on küll, mida me tegelikult tundsime päris mitu korda, et see on see nagu see tüdimuse märk, et millal see juba läbi saab, see oli pigem, et isab kui pikk see mäng on. Aga see on jah tüdimuses, see oli pigem see selline fakti konstateerim, et issand jumal siin ikka mänguaega jõgub. Ja see tõttu ongi see algus selliselt väga klassikaliselt turvaliselt esitletud ka. Kuigi sul on õigus. Sellise mängu puhul peaks tegelikult see algus olema kohe see, mis tõmbab nagu konksu otsa. 11,5 tunni ütleb How Long To Beat. Jah, midagi taavilust. Sõltub, mis sa teed. Seal on teatud seksioonid, kus sa võid lihtsalt aega veeta. Kus just tema kaart on, ütleme, tegelasi täis. Tegelased, kes puutuvad maailma, aga mitte otseselt loosse. Ja nad on pigem keskkonna osad. Ja mida rohkem saab selgeks, mis on nagu mängu mõte, kuigi see on kohe alguses selge. Ema ja isa taaskohtumine ja kõik see. Siis need seksioonid, need kaardid, kus sa võid niisama chillida asju teha. Siis need pigem nagu toetavad seda narratiivi, et mille see lugu tegelikult räägib. Et see on ema ja isa uuesti taaskohtumises nii-öelda. Võt, need olid mängud sel nädala, neid ei olnud palju. Ma olin kusjuures kahe vahel, kas ma üldse panen selle It Takes Two siia, aga ma mõtlesin, et enat. Tegi nukker oleks olnud, muidu. Oleks üle. Aga järgmisel nädalal loodetavasti uued mängud, ei tegelikult kohe kindlasti sellepärast, et järgmisel nädalal tohin ma rääkida ühest teisest asjast, millest ma seni ei ole tohtinud. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil olemas selline nupuke nagu Join, sellele vajutades saate ligi pääsu eraldi saatele nüüd, ehk siis podcasti mustast materjalist kokku pandud minisaade ehk must saade, ma panin sellele nime vahepeal.
ja muudele välja jäänud momentidele mänguvideotest. Pluss muidugi saate meid lihtsalt toetada ja meie ettevõtmist. Join nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile! Aitäh teile! Eraldi tänusõnad muidugi Henri, kes meie sisukordi koostab YouTube. Üks.ee on meie veebileht, sealt võite lugeda vanu artikleid. YouTube.com/level1ee, sealt võite leida muidugi podcasti värskema episoodi. Joini nuppu vajutajad leiavad sealt ka musta saate ning peagi jõuavad sinna mõned videod Nintendo mängudest. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 5. juunil Mighty 6 PC, PlayStation 4 ja 5, Xbox One ning Series X ja S ning Switch. See on selle teise kuus mängu järg. Ei, see tundus teist mingi suvaline olemas. See ei ole title 6 game järg. See oli lihtsalt mingi 2D shooter piksli grafikaga. Tegelikult untitled 6 game järg oleks titled 6 game. Üks päris jää. Mis see Margus tegi mängu? Või siis paned still untitled 6 game. See näeb päris, jah, see näeb välja nagu videomäng. See on nagu selline klassikaline videomäng. Jah. See mulle juba meeldib, ma pean kohe järele vaatama, milline see mängu välja näeb. Kallis kuule ja vaataja, ka sina sisest enda Google otsingumootorisse Mighty 6 ning vaata koos meiega, milline see mäng välja näeb ja mida see endast kujutada võib. Võibolla on see ka sinu maitse järgi. Aga 8. juunil ilmuvad sellised mängud nagu Chivalry 2, PC, PlayStation 4 ja 5, Xbox One, Xbox Series X-i peale. Siin ei ole S-i eraldi välja toodud, see ka tõenäoliselt ei tule. Ning Backbone PC peale. Ning 10. juunil Shikori, A Colorful Tale, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Final Fantasy 7 Remake Intergrade PlayStation 5 peale ning Ninja Gaiden Master Collection PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. See kõik 10. juunil. Väga korralik. Kuule aga Backbone on 2D vaates, okei, see on 3D sügavus. Post-noir, roleplay, detective adventure, kus sa mängid seda pesu, rakuun on pesukaru või mis ta on? Rakuun on pesukaru, jah. See on nagu, ma pean seda mängima nüüd. Sellest, see pixel graafika kõini, sealt esialgu ei olnud aru saada, et see on nagu pesukaru, siis ma mõtlesin, et kas Backbone ja mis oli Black Sad vist, kas neil on nagu mingi seos, et see peategel on nagu väga sarnane välja. See näeb väga, väga lahe välja küll, jah. Jaa. Nub tuus, jah. Aga ei mulle meidub see, et ta on post-noir. See... No jah, kui sa paned asjale post ette, siis see tekib kohe tähendus, aga... Post-post-noir. Post-post-noir, jah. Oota, noir on post-noir. Post-podcast. Aha. Untapped market praegu. Et post-noir ei loeta tegelikult kriitikate poolt isegi žanri ala osaks. It's not a thing. Aga ma arvan, et see on kaus. Mulle meeldis, et publisher on Raw Fury, päris hea nimi. Jaa, Raw Fury, nad lasid ju välja selle fantastilise mängu, mille nimi oli... Nii fantastiline, et isegi ei meeldinud va. Yeah, it was the most fantastic thing ever. Wolfstride või mis need on siin, Cathy Rain ja Sable ja Norco ja mis need. Need on väga fantastilised mängud. Upcoming mängud on need. Nii. Mind hakkab huvitama, mis see fantastiline mäng on Ragnari arvates. Call of the Sea, võt. See oli see, kus sa saare peal mõllasid. Jaa. Fantastiline meil on palju aidud, aga ta nägi ilus välja. Ta oli hea mäng, ütleme niimoodi. Okei mäng, jah. Väiksed mänge mängiks aina rohkem ja rohkem. 20 eurot. Need Star Renegadesid on nad ka publishing. Võt, sellised lood, need on mängud, mis ka vahepeal välja ilmuvad, aga mis veel ei ilmu, kuid teeb seda selle aasta sügisel, on Far Cry 6 Ubisoft Original.
Üksikisiku vaates tulistamismäng, klassikaline avatud maailmaga, sel korral oled sa siis kuskil Kuuba kandis Jaara saarel, mida valitseb hirmu äratav türann Anton Castillo ja koos oma pojaga. Anton Castillot kehastab Giancarlo Esposito, keda teame siis Breaking Badist ja Mandalorianist ja jumal teab kus veel. Ametlikult siis Ubisoft avaldas enda mänguvideo 28. mail, kuigi üks Poola suunamudi ja pani juba päev enne enda mingi video ülesse, kus ta oli nagu kasutanud neid lõike sealt või siis tutvustas täpselt neid samu asju, mida Ubisoft päev hiljem ametlikult näitas. Ja see mäng näeb välja nagu Far Cry 3, 4, 5, New Dawn. Ja ju siis ka natukene Primal. Kui selgub, et keegi on augus ja talle kutetakse suure kaarega peale. Mitte midagi uut siin päike seal, ütleks selle. Midagi uut, jah. Far Cry 6 peaosas on Dani Rojas. Rojas? Dani something. Rojas. Rojas. Dani Rojas. Reklaammaterjalides on ta naistegelasena kujutatud, tegelikult saab sugu ise valida, välimus vist saab ka kujundada. Ja siis tema arsenal on suhteliselt humoorikas, sattudes siis tonaalsuselt vastuollu selle narratiiviga, et kui nagu loos oled see nii-öelda vabadusvõitleja, kes üritab siis seda diktaatorit kukutada. Ja meeldan, et siis sellel diktaatoril on sellised suhteliselt tõsised seenid ka, sest ma kahtlen, et Giancarlo Esposito oleks mingit klouni mängiks seal. Ja siis seal oli näha ikka korralike sellised hukkumist seene. Samal ajal Dani Rojasel, ehk siis mängijal on võimalus kasutada relva, mis tulistab kõrvetatud CD-plaate. Ja siis selles klipis, mis seal traileris oli, mängis üks plaatidest e-makareenat. Mis on ülim klišee. Mis on nagu what the fuck. Või siis T-särgiga krokodilga. Ah jah, sul on nagu ikka on kaasased abiks ja siis sel korral, viiendas oli vist puuma või karu või kumbas see oli. See oli New Dawnis oli karu või. Kuskil olid mingid loomad igates küll. Igal pool on loomad on. Viiendas olid loomad ja New Dawnis olid ka loomad, jah. Aga mõtlen nagu see... Primalis olid loomad, jah. Et kui sul on nagu koer või no heakene küll mõõkambuline tiiger Primalis, siis see on nagu veel enam-vähem okei, aga kui sul on mingi puuma või karu, et see läheb nagu veits napakaks, aga mitte miski ei ole napakam kui kredi alligaator, millel on T-särk seljas või siis see taksikoer kredi ratastega. Kahju, et krokodil seljakotti ei olnud veel seljas ja seda propelleriga noka mütsi. Rääkides seljakotis, siis sinul on seljakot seljas, mis saab teha erinevaid asju. See saab olla leegiheitja, miinipilduja, ei tea, mida iganes veel. See on also nagu fucking bonkers. Üsna fucki on see. See on üsna fucki, jah. Tonally fucki on see fraas, mida ma kasutaks sellega. Aga see on nagu pidev probleem juba Far Cryl, et nad nagu ei oska leida seda tasakaalu. Oli viiendal episoodil oli see teema, et nad neil oli nagu hästi tugev idee narratiivis, aga siis nagu täpselt samamoodi, et jah, et toh, also, et sul on nüüd see puuma kaasas, et ässitada mingile baasile kallale ja siis hästi naljakas, kuidas... Kas viiendast alates läkski ta siukseks nagu kohati komöödiaks ka ära või sest ma ei mäleta, kolm minu meest oli nagu üsna tõsise nagu looga. Pigem tõsine, jah. Neljandus nii palju kui ma mängisin, oli ka pigem tõsine, seal suhteidabs. Laadragon tegelikult oli nagu siuke humoorikas 80. See oli läbinist. Jah, et ta oli nagu ikkagi taotuslikult oligi läbinist siuke 80. action. Mina ütleks, et kolmas nagu niivõrd tõsine ei olnud, et sellepärast, et ta seal oli ikkagi piisavas koguses mingit sellest jaburust, kõik need narkotrippid ja värgid ja et nagu, et jah, et
no või kas või see, et kui sa käisid seal seda kuradi kokkapõldu põletamas, siis ise pilve. Oli kolmandas osas, jah. Aga kolmanda kasuks räägib see, et seal oli kõik kuidagi balansis, et see oligi mingi siuke veits pekkisaar on ju, seal olid mingid kõik need kurjamid olid veits nagu siuksed napakad ka, et vaas oli nagu siuke, kes külvas kaas sellepärast, et seal lihtsalt meeldis, et see oli nagu siuke naljakas on ju. Ja siis Hoit oli see teine tüüp, vist oli Hoit, et tema oli lihtsalt mingi siuke sleazy businessman ja nagu sellega tema karakteri piirus, siis oli nagu okei. Ja siis samal ajal su peategelane oli siuke college'i siuke noh, suvaline douchebag, kes sai aru, et mulle meeldib relvi kõmmutada ja ausalt öelda ma tahaks näha selle kohaliku hõimuliidri disse, et kuule, et see oleks päris okei. Ei no, kolmas oli selle koha pealt ju väga klassikaline, mis puudutab ju, kui ma vaatan, kuidas Hollywood on kujutanud filmides võõrapäraseid kultuure ja rahvaid kuskil troopilisel aladel, kõik on nagu poolalasti ja siis saladuslik müstiline ja narkotripid ja kõik sellised asjad, et selle koha pealt see no, mäng kasutas ära seda, mida me oleme juba Hollywoodi filmides aastakümnel näinud. Yeah. Aga see ei ole nagu märkus, et ta oleks midagi halvasti teinud, ta tegi, et kasutas seda hästi ära, ütleme nii, pigem. Mm. Ja siis toona oli see veel suhteliselt uudne ka, et nagu et Far Cry 1 ja 2 ja 3 erinesid üks teisest ikkagi märgatavalt, et peale seda nad panid selle nii-öelda mudeli täispööretel tööle. Neli oli põhimõtteliselt oligi see, et kui ma selle käima korra panin, siis sain aru, et okei, see on täpselt see sama mäng, lihtsalt uues kinni see on. Ma ei tea, selle mõttes neljas nagu lisas vajalik nagu osiseid, ma mäletan põhiline asja, mis mulle meeldis oli see, et seal oli see mingisugune lennumasin neljandus kuidas sa nimetad seda, seal on mingi konks see kui oli kopter või minikopter ei, paraplaan oli kolmandas ka juba ma mõtlen mootoriga just, et mootoriga oli, jah, see oli minikopterika see juhtsid vangist. Ja täpselt, ja, et see on siis kohe sellise võimsa vabadustund, täpselt nii nagu oli New Dawnis ka, et sa lihtsalt läbid kogu maa selle masinaga, lennutad seda ükskõik kuhu, pommitad seda ülevalt, vaatad, kuidas see kaos sinu silme tänu sinu tegudele nagu avaldub. Ja põhiasi, mis ju teises ja kolmandas oligi nagu see, miks rahvale see mäng meeldis, oligi see, millega teist eksponeeriti, et sinu tegu sinu teod ei ole need, mis seda mängu maailma nagu käivitavad. Mäng ise on kogu aeg töös ja juhuslikud sündmused toimuvad. Ja kolmandas oli see suurepäraselt välja toodud, neljandas oli veel paremini välja toodud ja viiendas lihtsalt see jäi kuidagi peitu muud asjade taustale. Muud asjad, mis ei olnud nagu paremad asjad tingimata. Viiendas on läksidki nagu väga äärmuslikuks, sellepärast, et neljas osa oli täpselt samamoodi, et neil oli siuke karismaatiline kurjam, kes oli nagu õel, ta oli paha, aga samas ta nagu viskas veits naltsi ka vaata aegajalt. Siis nagu viiendas osas sul on kõredi mingi surm tõsine kultus, kes räägib lihtsalt sellest, et oh, joo, et kohe on suur cleansing ja siis on nagu perse majas teile, seal ei ole nagu ühtegi naeru kõredi saada. Nagu viies osas vist oli see, kus see peategelane oli mingi imetu tüüp, kelle sa ise tegid või? Ma ei mäleta küll, et tal oleks mingi identiteet olnud. Et oleks nagu see väga... Et oleks midagi rääkinud kunagi. Ei, kurat, ma ei mäleta. Ethan Winters, jah. Sellega oligi see, et neljandas... Kas neljandas tegelane rääkis või? AJ vist oli... tema rääks küll ja või viiendas kaotadagi ära, sest neljandas veel ju ei saanud valida sugu viiendas juba ja viiendas ei sugu valida ja see välimus valida esiteks välimus on jumala mõtetud, sest teised mängijad, kellega sa koos mängid saanud su välimus näha, sest sa ise ei saa aga see on ükskõik ja siis muudeti jah see täiesti ümber, et sa saad tegelast valida enam ei olnud nagu kinni selles asjas, nagu see loos on asja enam kinni ja siis viies läks kuidagi tagasi selle peal, et nüüd on loos nagu kinni aga samal ajal have fun aga samal ajal sul on lugu, mis ei ole lõbus ja kuulda, sama teema olevad selles mõttes mhm
see ongi nagu sihuke, et nad muutusid nagu selle, nad muutusid väga polariseerivaks, et nagu kaks vastandit, kolmandas, neljandas olid need nagu balansid paigas, mul pole õrne vägi, mis seal Primalist toimus muidugi, see idee ise on juba nagu piisavalt jabur, aga jah, viiendas ja kuuendas tundub ka, et läheb nagu sihukeseks, nagu ma ütlesin, tonally fuckiks ära. Me rääksime nagu tegelikult seda ju nii-öelda Messengeris ka, et minu arvates New Dawn oli maru igav sellepärast, et nad ei kasutanud seda potentsiaali eelikult ära, et see oleks olnud võinud olla ka sihuke Blood Dragoni laadne möllukas, aga nad lihtsalt mõtlesid, et ah, paneme siia mingi naljakad relvad roosat värvi ja nagu koolitud ei. Ja, võib ka nii võtta. Minule te meeldis, sest viies oli minu jaoks nii meh ja nii suur pettumus ja ma mängisin seda vist kokku, vaatasin iluti ka mingi loetud. Tegin mängu täiesti läbi, vist mängisin mingi 17 tundi ainult kokku seda, siis ma lihtsalt ei viitsin rohkem selles maailmas aega veeta, sest see ei olnud lõbusega huvitav. Lugu oli meh ja kuues nagu täitis selle augu, mida ma nagu viiendast ootasin, et oleks nagu lõbus. New Dawn. Ja New Dawn tähendab, jah. Et oli lõpuks lõbus ja et kui te mulle looliselt midagi suuda pakkuda, siis ärge pakkuga. Aga pakkuga mulle vähemalt seda, mille nimel seda esialgu võib-olla loodi, milleks on nagu meellahutus. Ja seda see kuues minu jaoks nagu täitis, et võtsin kohe oma helikopteri ja New Dawn tähendab, jah, kurat. Võtsin kohe oma helikopteri, lendad ringi, kuulad selle Antwoordi, lased õhku asju, lõbus. Et kui lugu on jama, siis vähemalt nad, ja mulle tundubki, et siin ongi see kaks maailma, nagu Sten ütles ka, lähebki nagu vaikselt nagu konflikti. Mm-hmm. Et ühelt poolt nad on aastased rääkinud, et me ei tee poliitilist mängu, aga siis me võtame teemad, mis on sügavalt problemaatilised või puudutab problemaatilised teemasid USA ühiskonnas üldse maailmas. Ja see ütleb, et me ei tee poliitilist mänge. Tundubki, et ühelt poolt meeskond tahab teha väga tõsiselt mänge. Ja teiselt poolt sul on nagu see korporatiivne, kuule, pane siia mingi krokodil, kellel on jope seljas ja pane siia nüüd mingi ratastoolis kutsikas, sest inimestele meeldivad meemid ja neile meeldivad naljad. Kuule, pane siia Macarena käima ja CD plaat, et see on ju lõbus, see on ju see fun. Ja siis see teine meeskond, kes, me tegime siin kommentaari Kuuba kohta, et see nagu ei lähe teemasse, et tal on selja koht, mis saab rakette välja. Ega see on lõbus selles mõttes. Ja ma saan aru, kus nad võib-olla tulevad sel teemal, aga see ei moodusta tervikult selles mõttes. Selles suhtes lõbus ja naljakas ja poliitiline ta oleks võib-olla siis, kui sa oleksid potsataja ja Geenaga mängiksid. Et sa oled kas Geena või... potsataja. Mis on see Geenataja ja pos... ei, Geena ja potsataja. Keenata. Ma olen nagu selles mõttes, et ma esialgselt mõtlesin, et jah, et fuck it, jälle täpselt sama mäng, et nagu pole üldse mõtet oodata. Ma nii-öelda korduval läbivaatamisel natukene olen võib-olla leebunud selles osas, et natukene nagu tahaks mängida seda ja natukene on ka väike selline lootus, et nad võib-olla nii tonally fuck ei ole kui viies seda oli, sest kas või sellepärast, et sul peategelane on nagu reaalne karakter ja seal videos oli ka neid cutscene, kus nagu ta ise suutis seda tooni natukene nii-öelda kergemanna hoida. Ta ei olnud nagu nii rusuv ja sünge. Mis mõttes peategelane on päris inimene või? No, sul on võtta see Taani Rohas. No, okei. Okay. Ja sul oli see nii-öelda story trailer, see oli ka seksioone, kus ta enda näoga rääkis. Jah. Et lõpuks on oma näoga ja iseloomuga ja karakteriga tegelene sul ka, kelle käsi sa kasutad, et kaos korraldada. Et viiendas see kadus täis, mul tekis kohe distants selle vahel, et kes ma tegelikult siis olen. Ma olin see mingi abipolitseinik. Mingi täiesti suvaline kuridi võmm. Jah, et ma ei saanud üldse aru, mis minu roll siin maailmas on, et ma ei ole ju keegi tähtis selles mõttes. Ja kuuendas ma näen ära, et tal on funksioon selles loos. Tal on funksioon, et see Giancarlo karakter maha tõmmata ja ilmselt ta tahab nagu, et tal oleks lõbus ka, sest selles reviilis käis läbi ka, et kus räägite relvadest ja siis see Rohas ütles ka, et keegi ütles talle nagu narration ja taustal, et oleks lõbus ka. Kas näis? Et nagu pisikene loots on olemas, aga tavaliselt nagu, et jah, Far Cry on juba olnud nagu
pisut pikalt juba isegi see teema, et te ei toimi. Ja, ja see poliitika neil ka ei toimi. Et nad ju rääkisid Division 2 puhul, et mäng pole poliitiline, kuigi seal olid viited sellele. Ja siis neil oli Far Cry 5 suhtes olid ju, et see ei ole poliitiline, kuigi nad võtsid... See ei ole kogemata, et ah, meil kogemata sattus siia kultus samal ajal, kui me ei tea, Trump valitseb ja hullu maja on aset leidmas. Ja kuuenda suhtes oli saa lugu esialgu, et öeldi, et ärge tooge paralleele Kuubaga, et me ei ürita seda mängu nagu politiseerida. Ja nüüd siis tehti mängureisjeriga siis intervju, kes ütleb... Seal oli ju see seika, et see ei ole poliitiline mäng, aga me käisime, rääkisime päris geriljadega ja küsisime, ja. Et kuidas nende kogemused on ja kuidas me enda mängu selle põhjal. Jah, ja, täpselt. Ja, aga ta ei ole poliitiline. Eks siis nagu, räägid nagu seinaga, kes korratab ühte sama asja. See on nagu see sõber sul seltskonnas, kes kui ülend räägivad spordist, tuleb sa juurde ja ütleb, ah, ma olin üldse sporti ei huvita. Putsi, sa tuled siia, siis nagu rääkime siia, mine ära. Vabadust. Aga see on umbes nagu Ubisoft siis, kes lihtsalt, ei, ma ei ole poliitiline. Kas keegi küsis su käest? Ole lihtsalt vaid siis. Ah. Ja nüüd kuuenda puhul see mängureisjör, mis ta nimi on, Navid Kavari, ütles jah, et noh, kuna see lugu põhineb Kuubal ja ikkagi revolutsioonil ja siis on see loogiline, et siin on sisse kirjutatud poliitika, kuigi see ei tähenda seda, et nemad üritavad mingit sõnumit. Mis on täiesti aru saada, nad ei ürita mingit sõnumit mängijatele edastada. Mm. Aga revolutsioonis ja ütleme Kuuba sarnases režiimi nagu kukutamises on juba eos tegelikult no, poliitiline sõnum sees. Et sa ei saa öelda, mis su sõnum saab olla? Nagu halvad inimesed on halvad. Ära no. Ole halb. No jah, täpselt. Ja no ilmselgelt see kõik näeb Kuuba moodi välja, kommunistlik režiim mingi üle viimase mingi 60 aasta olnud, kaks kastrat on juba, üks on surnud, teine on muld, vana tuli uus asemele, kõik see, mida Kuubal üldse tehtud on ameeriklaste poolt, et ikka veel ju kinnine riik selles mõttes, kui sa tahad Kuubas reisime minna, siis sa ei üldse raha kaasa võtma, mul töökaaslane käis, ütles, et ta pole elus ühelgi reisi nii vähe raha kulutanud, sest see maksa ei saa mitte midagi. Poes mitte midagi pole. Või kui on, siis on üks sama asi. Nagu elaks sügaval nõuka ajas, kus läksid järjekorda ja oma mingisuguse piletiga, et osta soola. Et, aga jah, mulle meeldib see, et lõpuks mängureisjör on see, kes selle nagu välja ütleb, et mitte nagu Ubisoft ei ole see, kes annab kuskilt ametliku statementi. Et me otsustasime, et mäng on nüüd poliitiline. Okei, okay, nüüd otsustasite. Et, no. Aga jah, selles mõttes on jah. Eks see kõik selgub 7. oktoobril, kui Far Cry 6 ilmub PC, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One ja Google Stadia peal. Kõige lemmiku platform, Google Stadia. Ja, mis pole kindlasti surnud, nii väidab Google Stadia ise, et me pole surnud. Mm-hmm. Aga Far Cry 6 ei olnud ainuke uus mäng, millest eelmisel nädalal räägid. 27. mai oli see kõige olulisem kuupäev, sellepärast, et sinna sisse mahtusid nii Horizon Forbidden Westi video, Dying Light 2 ilmumiskuupäeva välja kuulutamine ja video, siis oli mingi Sooniku uudiste jagamine ja Dark Pictures Anthology uus see osa, seda ka tutvustati. Dragon Quest oli ka. Ja Dragon Quest oli ka vahepeal, jah. See oli vist isegi päev enne. 27 oli. Vist. See on 12 nüüd või? 27 mai oli mingi püha siis või? Mängupüha, videomängu püha. Videomängu püha, jah. Ma korra vaatan, 27 mai Wikipedias, nii, enne aastat 1600. See vist lähe arvas. Videomängud olid siis äärmiselt populaarsed ja just seda me tahamegi tähistada ka tänapäeval. Mhm. Et kuidas mõtled ja tunded siis Forbidden Westil puhul on? Alustame jah, Horizon Forbidden West Eilo müttes seal mingi 14 minutit ringi, võitles ujus natuke vee all, võitles suure robot mammutiga ja nüüd tal on mingi kuredi hästi, ma saan aru miks see on selline, aga hästi debiilne hologram glider. See on hologram. See on hologram.
ei ole päris. See on tulevik, sa ei mõista seda, see on mingi tehnoloogia, mida nad pole selgitanud veel. Aga vähemalt saab nüüd kiiremini alla kuskid, sa ei pea mingit, nad ei ole piiratud sellega, et me peame leiutama iga paganama kalju künka külge need tamiilid, mis alla või trossi, mis alla lähevad, et nüüd on olemas see lahendus asjale. Ma vaatasin seda Digital Foundry videot ka, nad seal tõid välja mitut huvitavat asja, üks nendest oli see, et ikkagi see flora ja fauna, see mis nii-öelda liigub siis eelavi liikumise juures, aga nüüd see suurem muru endiselt on see, mis liigub ja väiksem muru on pigem selline vahete vahel liigub ja enam ta ei liigu, aga mina seda üldse tähel ei pannud, sest mängin nägi väga kena välja. Kus üles ma hakkasin mõtlema suht sama asja peale, vaatasin ka seda videot, siis mõtlesin, et tahaks uue generatsiooni jooksul võiks ilmada mingi selline kompaktne mäng, pisike mäng, mis ei oleks mingi 60 tundi ja suur avatud maailm, et tehke nagu mingi selline pisike kontseptsiooni mäng, kus sa saadki nagu enda tegevuse ja liigutustega kõike nagu selles maailmas mõjutada, et sul ei ole nagu ainult eelnevalt ette nähtud kohad, et ala, kus nad siin spekuleerisid, et too siin ranna peal nagu neid hooned saajad maha lõhkuda, aga mujal võibolla ei pruugi või siis teatud puud saab ka ära raiuda nii-öelda loomade poolt, mujal mitte. Nagu ta, võiks olla mingi selline action mäng äkki, kus nii-öelda see, mis sul nüüd ümbritseb, et sa saad seda nagu vaenlaste puhul ka ära kasutada. Et see ei pea tõesti väga pikk mäng olema, see võibki olla mingi 6-7 tundi pikk mäng, aga lihtsalt see, et sul ongi ala, mis iganes puuvirn, sa lased sellel toestuse alt ära ja kukub vaenlastele peale või mis iganes. Et terve mäng on põhimõtteliselt nii-öelda päris füüsikaga, et ei ole mingit sellist asja, et sul on eelnevalt renderdatud mingid jupid ja siis asetad need sinna maailma. Et nagu Forbidden West nägi ka tõesti hästi kena välja, aga esimene asja, mis ma tähele panin, oli see sammal, mille peal Aloy liikus ja see nägi nagu kõige feigim asi välja üldse lõppkokku. See on nagu see roheline plastikmuru, mis osadel inimestel rõdude peal on. Nägi küll, jah. Üldiselt selles suhtes mulle jätsi ikkagi more of the same mängu muljas, et nagu midagi väga uut ei olnud. Ei no, tehnoloogia koha pealt oli siiski näha, et uuendused on toimunud. Eriti, mis puudutab seda, et ekraanil korraga, mis toimus. Looduse liikumine, vaenlaste liikumine, värvid olid hoopis teissuguse. Aga küsiks sult nii pidi, kas sa seda mängimise ajal väga tähele paned? Kahtlen selles. Et sa mingit muru liikumist kuskil kõrval näed või seda, et see... Pigem paneb. Puhtad selle pärast, et kui sa paned kohe kõrvale või oled just tunnud originaali mängimisest, siis pigem paneb, jah. Sest minu jaoks oli kohati, mingit kohad olid nagu öö ja päev võrreldes eelmisega. Sest eelmises metsad kui sellised eelmises... Noh, ega need on väga tihedad, et džungel kui selline peab oma olemuses on juba tihe ja kui need džungli kohad on tõesti nii ägetud nagu see teema andis mõista, siis seal oleks päris huvitav ringi tatsata. Plus, enne kui stream peal hakkas, me nägime, et seal on mäestikud, mis on lumega kaetud, seal on what not erinevad piirkonnad ja selle demo lõpp andis ju mõista, mida demo või selle presentatsiooni lõpp andis mõista ka, et see on palju suurem kaart kui eelmises mängus. No jah, eelmine oli suhteliselt ikkagi kõrb või siuke nagu tühärma. Jah, need erinevad kohtesed oli, aga jah, pigem ta ei sinna kenti. Aga mida, mina ei... See maastik ja see oli jah, ilus ja tore, aga ma mõtlen, et üleüldises mõttes ta ikkagi jah, tundus kahjuks siuke more of the same. Mitte jah, et kole oleks, aga tahaks näha mänge, kus sa saad enda graafikamootorit tutvustada ka muudel viisidel kui ainult mingi lopsaka džungli pornoga. Sõikene nõmme liiva teega. Eks olla midagi hea, sõikest päris, et nagu, et jah, see on hästi muljetavaldav, et sul on üli palju ohtralt teravaid täpselt detaile ja valgus paistab nende pealt täpselt õige nurgalt, aga
aga nagu aastad ja aastad juhatad erinevaid karaktereid täpselt samasugusena tunduvatest džunglitest läbi, et nagu äldust. No üleüldse selles suhtes tahaks nagu lõpuks vahelduse mõttes näha jälle sellist mängu, mis paeb sind ahetama, et vau, milline mehaanika ja noh, graafika ka siis loomulikult. Ja, see demo, see presentatsioon oli väga sarnane sellele, mis oli esimese mängu oma ju tegelikult. See oli samamoodi, Elo käis kuski ringi, peitas ennast muru sisse ja hakkas võitlema suure kvelliga. Et, aga ikkagi, kui sa need kaks videot paned kõrvuti, siis need vahed on ikka päris märgatavad. Graafilised vahed siis elavad. Ja Elo ei nägi väga naiselik välja minu silmis. Jah. Eriti Digital Foundry tüübi näoga. Jah. Kus juures Digital Foundry tüübi huvitav asja välja, mida ma ise saanud üldse nagu pilku suunata, et selles demos oli näha, et seal kasutatakse mingit God Lighti, mis konstantselt valgustab Eloid. See on see Hero Lightning. Hero Lightning, jah. Ja juuksed eriti seal on näha. Et mingi valgus on peal, mille pole allikat. Ja pakkusid välja, et see on võibolla sellepärast, et ta selles keskkonnas paremini lihtsalt tuge eristuks. Mm-hmm. Kõigi see on selles mõttes... Kus juures jah, mul oli kogu aeg siis, kui ma hakkasin seda nii-öelda demo videot vaatama, mis oli ka siuke tunne, et nagu ta oleks kogu aeg highlightitud. Et ongi ja. Nagu see projektor käib tal niimoodi järeldiselt. Põhimõtteliselt küll, jah, põhimõtteliselt küll. Aga Aloy oli tõesti näha, et ta on next gen Aloy. Et ta ei näinud minu arvas üldse kosunud oli tõesti ja ta ei olnud väga jah, võibolla õppis vahepeal metalli sööma. Enne kui sellesse teemasse sügavamalt sukeldume, siis tulles tagasi selle nii-öelda kontseptsioonimängu idee juurde, siis seal võiks juuksed ka korralikult toimida, mitte klippida läbi selja. See on asi, mis oli juba esimeses ka. Ei, aga see on üleüldises mõttes on juuksed ju siia maani mängudes üks kõige raskemaid objekte, mida nagu teha. Et jah, tahaks kunagi mingit mängu näha, kus nagu liiguvad normaalselt juuksed. Kõige see vee all liikuvad juuksed mulle väga meeldis. See vee alune osa oli väga kena. Loodetavasti ei pea vee all liiga palju mängima, sellepärast, et ei ole veel näinud ühtegi mängu, kus see oleks taubitav. Sest see Call of Duty Ghosts nagu kalad liikusid ise eest ära. Stenile ei meeldi see fish mängu. AI. Fish AI. Jumal tänatud, et Call of Duty poliitiline mänguseeri pole. Ah jah, muidugi. Kõik need Afganistanid ja kõik see, et sisside vastu võitlemine, see ei ole kindlasti poliitiline. Eriti selles eelmises Call of Duty. Kevin Spacey pole enne mammu poliitiline. Ta sai uue filmi rolli vahepeal ju. Kõrval osa täitjana. Põhimõtteliselt, jah. Franco Nero võttes te filmi, kus ta mängib mingi pedofiilia selle... advokaati, juhtumite advokaati vist, mida lahtsalt oli. Kas sa tahad öelda, et Kevin Spacey, ise ennast. keda süüdistati alajaalise noormehe ahistamises, mingi pedofiilia vastast advokaati? No, ütleme nii, et teda süüdistati, ametlikult teda pole süüdi mõistetud, siis kõik tema süüdistajad, ma olen vaadanud mingid meeme, et on järjest surnud. Et teda pole süüdi mõistetud, kui see arvasse võtta, aga vaadates siin kohtute otsuseid, siis inimesena üldse kõiguta see, et mis on süüdistus ja mis on kohtuotsus. See oli vihje Priit Kuusikule või mis ta nimi on nii? Marti vist või? Mõi Marti, üks see eestlane, kes peksis oma naist ja siis jäi süütuks. Väidetavalt, vabandust. Selle mõttes jah, koos otsutas, et ta ei teinud seda. Ei, igatahes rääkisime Aloyst, siin vahepeal käisid tõesti internetist läbi arvamused, et Aloy on meelega koledaks disainitud. Jah. Vastatati see küsimus, kas on asi on minus või teeb Sony enda nais peategelis, et kurad ima mehelikuks küsis üks mures Twitteri kasutaja, kelle nimi on Apex Alpha Jott.
ja siis ta postitas, nüüd see on, nüüdseks on see Twitteris kadunud see postitas, aga ja? Postitas kaks pilti kõrvuti, ühel oli siis kuvatõmmis sellest treilerist, kus Eila vaatab kaamerasse, siis nagu selle nurgalt näeb ta niuke veits siuke ümar välja näost. Ja siis ta kulm on ka kipras. Ja siis kõrval oli pandud mingi ülituunitud modelliliku näoga Eiloi. Iroonia seisneb selles, et see modelli Eiloi pilt tehti mingi Redditi kasutaja poolt, kes tegi nagu mingi tegigi selle irooniliselt, et oo, ma tegin nagu nii-öelda ideaalsema versiooni Eiloist. Mm-hmm. Siis mingi tüüp korjas selle üles hakkas üles kutsuma, et palgake fännid teevad ilusamad naised. Ma olen ma näinud, mis juhtub, kui fänne palgatakse. Selle nimi oli Mass Effect Andromeda. Aga igatahes... ta tõi selle välja muidugi võrdluse Last of Us 2-ga. Et just kui Sony jätkab seda, mida nad tegid Last of Us 2-ga, et nad muutsid Ellie, noh muidugi, et ta muudeti lesbiks ja siis et ta muudeti mehelikuks. Ja et nüüd tehakse siis sama siis Eiloiga ka. Ja siis ta valib pildi, mis on võetud kõige nagu unflatterikum, igatahes see inglisekeelne sõna. Unflattering, jah. Jah, täpselt. Valid just selle nurga alt ka veel selle pildi, kus tal on kulm kortsus sõna otses mõttes. Ja siis ta paned kõrvale pildi, mis on perfektsete hammastega. Kui ta ette, et sa elad, mis oli 3000 aastat tulevikus, kus robotid valitsevad maailma. Sul on perfektsed hambad, sest sul on kogu aeg hambarske võtta. Sa värvid igal hommikul oma huuli, kus sa oled robotidega võitlema. Sul on silmad värvitud, kulmad värvitud ja ilmselgelt sa oled mingi millegi iganes nagu oma juuseid ka turgutanud. Et fuck no, no. Head and shoulders igapesed juuksid. No täpselt, jah. Aga mulle tundus, et see oli trolli. See oli puhas trolli, meil muud midagi. Ta sai oma tähelepanu kätte sellega. Ei tea, jah. Ja siis kui hakkate kritiseerimist, kutsus mingi inimesi, nii palju peeta isaseid siin kommentaarides. Ja. Triggered 2. Selle peale, kui see Digital Foundry Richard Ledbetteri nagu oli sinna asemele pandud, see oli küll päris naljakas. Ma ikka naerin idamest. Selles sündis päris palju häid meeme, nii et lõppkokkuvõttes oli tegemist pigem positiivse nähtusega. Aga jah, seda saab vaadata päris mitmeti, et see oli meelega tehtud, et lihtsalt tekitada tühjast kohast diskussioon inimeste vahel, kes arvad, et ta mõtles, et ta tõsiselt ja tekitada probleem seal, kus seda tegelikult ei ole. Mm-hmm. Ja nüüd, kui ma üldse imestan, et hakkavad kõhel hetkel tekima erinevate veebisaitide Facebooki kommentaariumisse just need kommentaarid, et näe, mida, kuidas seda on tapnud meie pojakese või kuidas see meem käis selle, gif käis selle Godfatheriga. Look how they massacred my boy. Ja täpselt, jah. Et nii need asjad sünnivad ju. Mingi vend teeb nalja, trollib, teeb lihtsalt nagu ajab inimesi kurjaks ja siis mingi osapal vaatab, et sa oled loll, teised neil osapal vaatab, siin on mingi tõde. See on umbes nagu QAnon, kuidas töötab põhimõtteliselt. Mm-hmm. Et jah, huvitav ajal elama. Mm-hmm. Tulles tagasi korra nende mängude juurde, mis 27. mail välja kuulutati, siis Dying Light 2 alapealekirjaga Stay Human jõuab meieni 7. detsembril. Tundust päris äge mäng. Ma esimest osa ei ole kahjuks mänginud, aga teine oli tundust täitsa äge. Mitte et esimene äge ei tunduks, lihtsalt millegi pärast ei ole üldse sattunud selle teose peale. Mhm. See oli täitsa okei. Okay. Mm-hmm. Jaa, esimest ma mängisin mitte just väga palju, aga mingi 10 tundi võib-olla end kokku. Mm-hmm. Et mul on ta Steamis ostmata, aga ma ootan veits paar päeval, et näha, mis see epiku tasuta mystery game on. Mul on kuri kahtes, et nad panevad sinna Dying Lighti meelega. Mm-hmm. Ja kui see on tõsi, siis ma saan selle tasuta ja see, mis see oli The Awakening või mis see lisapaks sinna tuli. Yeah. See autotega ja kõik see, et siis, aga Steamis on ta praegu 14-15 eurot ja mulle ta tegelikult meeldis, ta oli väga, väga fun. Ja teine osa tundus mitte otseselt ilusem ja ägedem, aga lihtsalt suurem uuendatud
ja lihtsalt jalgratas pole leiutatud, aga tehti paremaks seda, mis oli juba päris hea. Eks näis, jah. See on nagu... kohati tundus äge, kohati tundus nagu suuke, mida saab skipida esialgu ja siis hiljem toetada odavamalt. Tundus muidugi jälle see suur mäng, kus on suur kaart, kus sa jooksid ringi, korjad mingit stuffi. Siis sa jõud öö peale ja siis hakkavad need tüübid siin taga ajama. Mis oli tegelikult esimese mängu kõige lahedam osa, et mul on sit püksis, kui meil on taga. See kindlasti poliitiline mäng ei ole. Jah, kindlasti mitte. Võibolla ei ole poliitiline ka Sooniku mängud. Näiteks Sonic Colorsi remaster ilmub 7. septembril. Kõik 7. kuupäevad on põhimõtteliselt esindatud Sonic septembris, Far Cry oktoobris, Dying Light 2 detsembris. Novembris see ka vaja midagi. Siis Sonic Origins kollektsioon jõuab turule, kus on siis 1, 2, 3 Knuckles ja Sonic CD. Ja siis 2022 ilmub uus Sooniku mäng, uus 3D Sooniku mäng, Sonic Rangers vähemalt lekete kohaselt ja see teaser oli täiesti mitte midagi ütlev. Colorsi remaster, ma ei ole seda Colorsit ise mänginud, aga tundus täitsa äge, et see ei pakus. Vii eksklusiiv vist. Jah. Kunagi. Nüüd ta jõuab peale poole vist. Ja siis Dark Pictures Anthology House of Ashes ilmub millalgi 2021. aastal tõenäoliselt kuskil sinna sügise kanti jääb. Võibolla midagi Halloweeniks. Mingid sõdurid olid Iraagis ja siis kukkusid kuskile koopesse ja seal koopas on kollid, kes hakkavad neid sõdurid ära sööma. Tundub huvitav. Võibolla tundub huvitav ka see, et Uncharted 4 A Thief's End võib olla järgmine PlayStationi mäng, mis jõuab PC peale. Absoluutselt. See oli siis mingis Sony slaidis, kus investoritele mõeldud mingi aruanne, kus oli siis välja toodud see Horizon Zero Dawn, mis jõudis eelmisel aastal Days Gone, mis jõudis siis suht hiljuti. Siis seal oli toodud välja ka Uncharted 4 logo, nii et see on võimalik, et see on just järgmine mäng. See oleks väga hea valik. Piisavalt 2015. Või 2016, millal ilmus? 16 ilmus septembris. 16, jah. Et piisavalt ette merre voolanud, et Uncharted offerdada. Ütleme niimoodi, et teine osa võiks tulla kolmas ja neljas. Need on esimene on täiesti skippable mäng, see on nagu nii mehk. Praegu nad ei viitsi väga seda esimest triloogia tuua. Pigem, jah. Nagu neid ei huvita see, et PC-mängurid oleksid kursis sellega, mis enne neljandat osa on juhtunud. Ma arvan, et... Kas see on üldse nagu ajajooneliselt, kas seal üldse väga midagi nagu oli sellist, mis nagu oleks tähtis? Minu vast väga ei olnud. Neiti ja Elena suhe juba. Et see nagu neljas ikkagi põhineb sellel investeeringul, mida sa oled juba teinud eelmise kolme osaga. Väga suur osa narratiivis põhines puhtalt juba sellel nostalgial, mida mängija tunneb esimese kolme osa põhjal. Sa elad kaasa nendele tegelastele. Ja kui Neiti katseb tagasi seiklusti juurde, siis sa mõistad teda, sest sa oled nii seiklust tema juba läbi elanud. Aga ma arvan, et jah, et kui see nagu osutub tõeks, siis Sony pänkib lihtsalt selle peal, et Uncharted 4 on niivõrd suure mainega teos, et sellest on juba pikalt ja laialt räägida, et tahaks seda mängida. Jah, samas neil on see track record on praegu päris hea. See Days Gone'i PC port on väga korralik. Mis neil vahepeal oli see Death Stranding väga korralik. Kui nad sinna mingi RTX-i toe panema kahel hekkel, siis jah, miks mitte? No see ei juga Horizon Zero Dawn tehti korda.
jaa , Horizon Zero Dawn tehti korda , täpselt ja siin praegu ta jookseb fantastiliselt ja näeb väga kena välja ka , et lõpuks me oleme jõudnud punkti , kus me ei saa enam öelda , et PlayStationi eksklusiivid ei tule kunagi kuskil mujal . See on positiivne . see on ainult positiivne , vaata millal God of War tuleb . jah . või tegelikult ma ei tea milleks , et noh , ma saan PlayStation 4 veel uuesti mängida . okei , mul ei ole PlayStation 5-t , ma saan mängida siis arvuti peal üle 60 sekundis , nojah , selles mõttes . jah , okei , RTX-i 60+ , et see oleks eelis . tooge kõik siis juba , kus Bloodborne on , kurat mm-hmm. ma arvan , et seda tahavad kõik teada . Küsitakse ka seda , et kus on uus Nintendo Switch , millest siin viimasel ajal aina rohkem ja rohkem sahistatakse . viimane eelmise nädala uudis oli see , et see , et selle väljakuulutamine on põhimõtteliselt ainult sihuke nädalate , kui mitte päevade küsimus , et siis mänguarendajad saaksid E3-l , mis hakkab juba üsna pea , järgmisel nädalal saab vist avapaugu , et saaksid E3-l juba tutvustada mänge uue riistvara peal . ja siis siin vahepeal lekkis ka mingi Hispaania veebilehe kaudu need siis tehnilised omadused , mitte andmed , aga omadused , et Chinese Accessory Manufacturer ehk siis nende tarvikute tootja väidetavalt on uus Switch enam-vähem sama suurusega ekraan on suurem ja siis see nii-öelda must ruudust või ruut , mis selle nagu ümber on , et seda nagu põhimõtteliselt ei ole , see nagu ekraan on raamistikku ei ole , ekraani raamistikku täpselt, täpselt uus dock on natukene täidlasem ja sellel on USB 3.0 ja olemas ka netikaabli auk ja siis konsool võimaldaks 4K-d see hetkel jätkuvalt tundub kuidagi sihuke New 3DS-i teed minev asi . Veits , aga no eks näis selles suhtes . eks näis jah , eks siin on muidugi ka see , et kas jah , et kas on selline case , et on uue riistvara peal , et see on nagu põhimõtteliselt sama asi , aga eraldi mis tähendab , et on ka eraldiseisvad mängud selle peal , et see on nagu sihuke ootamise ja vaatamise küsimus . ütleme niimoodi , et senimaani kuni uue riistvara peal saab ka Switchi , praeguse Switchi mänge edasi mängida , siis ma ütlen , et hetkel nagu üldse ei huvita , et tehku , mis tahavad , et lihtsalt , et see tuleviku plaanis oleks nagu backwards compatibility ka olemas . arvan , et see nagu Switch Pro suhtes ei tohiks sul kohe mingit kahtlust olla , et selline asi on et selline situatsioon on . et see on thing , et siin New 3DS on täpselt sama , et sul nagu need et see on ju 3DS , ehk siis see mängib kõiki 3DS-i mänge . aga on lihtsalt alumine , see vanem 3DS ei suuda sellega hakkama saada , mis nagu nendele uuele mõeldud on aga ei , selles suhtes , et jumala eest , tehku ilmselt ise kohe ei tõtta ostma seda , et vaatame , mis sellest kõigepealt saab . jah , kas saab ja millal saab ja mis saab ja kõik on ainult spekulatsioon hetkel veel aga kahjuks lõpetame natuke nukramal noodil. Nimelt nädalavahetusel teatati , et meie seast on lahkunud 66-aastasena Belgia koomiksi kunstnik ja seiklusmänguseeria Siberia looja Benoit Sokal. Et seda nukrat momenti natuke leevendada , siis meenutame 2016. aasta Gamescomi, kus siis käisime mina , Andri , Martin . Martin tegi Benoit Sokaliga intervjuud Siberia 3 kohta , siis tutvustas teda Michel Benoit ja siis Benoit Sokal vaatas ka teda , et kas ma kuulsin õigesti mis ta minu kohta ütles ta oli , mis ta oli , 66 26 jah , et väidetavalt võitis pikalt mingi haigusega okei okay. on jah , ei kurb muidugi , kõva mees tegelikult
tema see Sepeera mängud olid ikka tegelikult, kuidas on tõelda. See on ikka legendaarne seeria. Täpselt, noh, kas just Verstapossid, aga väga mõjukad kindlasti. Pole kus juba siiama on ühtegi mänginud. Aga ma nägin, et Switchi poes olid nad suht olematu hinnaga hetkel müügis. Praegu on siis õige hetk. Kolm osa on, eks? Et millal esimene osa ilmus? Suht ammu vist on see. Kohe vaatame, kas me leiame. Kas me leiame Siberia. Nii, kas te kunagi annate mulle? Oh, a fourth game of the series is currently in production. Little Siberia, the world before, ütleb Wikipedia. See mitte ei ole see nagu graafilis on veel stiilis tehtud, et see vist ei ole nagu vana Siberia stiilis. Okei. Okay. Midagi ma olen nagu kuulnud temast. Aga ma olen siin ka, et oleme see. 2002 ilmus esimene, 2004 ilmus teine, siis 2017 ilmus kolmas. Siin kahe ja kolma vahel oli päris korralik aken. Aga jah. Üksed lood. Teampool sood. Jah. Siin mingi mini uudistena võib öelda nii palju, et Watchdog Legioni omanikud saavad siis ligipääsu nüüd mängule Watchdogs Legion of the Dead, mis Ubisoft Connectis on 54 gigabaiti suur. Ja see on siis eraldiseisev mängulaad, kus sa võitled zombidega, kes on valutanud Londoni. Praegu hetkel ainult arvuti peal siis. Sellel vist okay. Legionile tuli, kas tuleb või tuli juba see ka, et uute konsoolide peal on ta... 60 FPS. Jah. Vist tuli, jah. Ja siis ma isegi mõtlesin, et ma ei ole Legionit lõpuni teinud muidugi, et ma äkki võiks siis... Ma ei teegi Legionit lõpuni, ma proovin õppest Legionit teedi. Aga siis veel on Crisis Remastered triloogia tuleb siis arvutile ja konsoolidele nüüd siis sügisel. Battlefield 6 kuulutatakse välja ametlikult siis 9. juunil. E3 see aasta, mis ta oli 12 kuni 15. Jah, 12-15 juuni, juba tegelikult on E3. Ja E3 ajal siin tuleb välja, et 13. juunil siis Microsoft räägib pikalt laialt meile uuest Halost. Et siin see E3 nädala vahendus tuleb päris põnev. No Microsoftil vist tulebki kõige suurem see nii-öelda show jälle, sest meil on ju väga palju rääkida nii-öelda sellest, mis teised uued mängud neil ka stuudite poolt välja tulevad. Jaa, täpselt. Ma teil on nii palju suurem. Battlefield 6 kulutatakse 9. juunil välja. Okei. Okay. Nagu avaldatakse see gameplay või mis iganes. Tuta on okay. Snooze Fest. Põhimõtteliselt. Aga võibolla põnev isegi see, et see RTX 3080 Ti, mis välja kuulutati täna salvestumise päeval, siis see on mingi isegi see hind pole huvitav uudis, et pigem see, et nad lasid seal välja ka selle Doom Eternali siis RTX ilma DLSS-ita versiooni videopildi ja jooksis 120 sekundis ma vaatasin ja väga kena nägi välja. Kõigi Doomi puhul on seda... Raske oli näha seda, ma vaatasin ka seda... Jaa, sest Doom on nii kiire mäng. Seal käis see slider ka, siis ma mingi vahepeal panen pausi, vaatan seda, okei... Okay. Jaa, et mingi tuluka vastab veel juureks. See on see, et kui keegi küsib mu käest, kas Doom Eternal nägi hea mäng välja, see on see... Ma ei tea, mul hiire higistas kogu selle aja, ma hüppesin kargelisel ringi. Ma ei tea, kas kuskil oli mingisugune... väga madala resoga graafika või mitte, siis ma lihtsalt ei näinud seda, ma nägin neid tüüpe, kelle on ei, see mängneb hetkel ilma raytracingut ka väga ilus või. Aga. Ja siin Nvidia andis teada ka, et siis Rockstar Gamesiga koostöös siis muidugi Red Dead 2 saab ka DLSS-i toe ja siis RTX muidugi hardware jaoks siis. Et see on tulem maas mingil hetkel, mis on ainult tore. Ja Eli Roth avalikustas või tähendab Jamie Lee Curtis avalikustas siis ka esimese pildi sellest Borderlandsist, kus me näeme siis Kate Winsletti selle Lilithi rolli. See oli lihtsalt mustvalge pilt inimene
on trepi peal ja me näeme tema kontuuri. Jah, selle põhjal ei saa mingit hinnangut anda muidugi. First look at the Borderlands movie teases Kate Blanchett's Lilith. Oh, it's literally really shit. Selle, no jällegi selle põhjal ei saa mingit hinnangut teha. Et. Aga kuulajad saavad meie saatele hinnangut anda. Jaa, lõpetuseks mina kindlasti soovitan vaadata Netflixist Bo Burnhami uut spesialit Inside. Kes ei tea, kes on Bo Burnham, siis tema eelmised kaks spesialit on olemas Netflixis. Üks oli What oli vist nime ja teise ma ei mäleta. Et kui keegi ei tea, kes on Bo Burnham, siis tuleb välja uurida. See on fantastiline stand-up comedian, kes ei tee stand-upi. Ta teeb musikaalset stand-upi, võib nii öelda. Aga see ei ole kindlasti klassikaline stand-up. Siia lõppu, ma ei tea, kas on veel uudisteseks joon, aga siia lõppu, et üks tüüp, tal oli kunagi veebileht, sai allalaadida Nintendo mängude romme ja siis ja siis ta läks kohtusse sellega otsustas nagu kohtusse minna, et võidelda Nintendo vastu. Ma arvas, et tema tegi kõik õigesti. Ta advokaat ei võtnud, kaitses ise ennast. Ja siis ütles, et tal oli ainult leht, et tema nagu neid sinna romme üles laadinud. Siis selgus, et ta oli neid sinna üles laadinud. Ja siis ta kaotas. Ja nüüd peab 2,1 miljardit maksma. Ei, okei. Okay. Väga halb otsus. Väga enesekindel härrasmees. Võite, kuidas need summasid makstakse? Kas see on nagu mingi järjemaksuga või võetakse koheselt maja ära koos, ma ei tea, naisega? Ai, seal on pigem see, et sa hakkadki, noh, mingi teatud kohus vaata määrab sulle selle nii-öelda maksegraafiku põhimõtteliselt. Jah. Aga noh, see on nii suur summa, et selle venna järgilised maksavad ilmselt seda ka sama mõttes. Selles mõttes, et nagu aru saadav, et Nintendo on enda kuidas mõtlen veits overprotective enda mängude suhtes, aga samas see, kui sa otsustad ennast ise kaitsta, siis what the fuck? End of asking for it. Ma arvan, et ilmselt see valetamine saigi tale saatuslikuks, et ta väits, et ta ei ole ise laadinud. Siit jah, elulised õpetussõnad, et valetada ei tasu. Siis... Ainult häda pärast. Ei. Eluline õpetus on see, et don't get caught. Seda ka. Või kui vahe jääd, siis palka... Ka advokat. Advokat, jah. Huvitav, kas huvitav palju tal oleks siis raha kulunud, kui ta oleks endale advokaadi võtnud ja? No kui ta oleks võitnud selles suhtes, siis oleks poleks probleemi olnud. Sest ega advokaat saab ju raha alles siis, kui kohtu protsess on läbi, minu teada. Jah, ühesõnaga need olid uudist. Jah. Jah. Jah, ega siin midagi väga lisada... Lisades rohkem jälagi, et... Uudises / vaba mikker oli see viimane. Jah, see oli veel vaba mikker, no. Friendsi The Reunioni vaatasin ka ära. Jällegi see ei ole Friendsi uus episood, see on lihtsalt näitlejad saad uuesti kokku. Esimest korda avalikkus ees need kuus näitlejad siis. Jah, korralik nostalgia trip. Selles mõttes on hea ideega saadeelise. Tund 40 kestis, näitlejad saavad lihtsalt kokku, nad saavad kokku... Nendes samades settides, mis on alles jäänud selles saest saadik 17 aastat tagasi või siis on uuesti üles ehitatud identselt, meenutavad Anu häid aegu, teevad nalja oma, ma ei tea, välimuse, kehakaalu, kõige üle, karjääri üle ja samal ajal meenutavad seda, kuidas need sinna palgati ja mis alustel ja mis juhtumite najal nagu palgati ja kõik see. Kõige kurvem võib-olla oli see, et noh, kõige vähem rääkis neist muidugi Matthew Perry.
keda me kõik teame, see The Funny One, kes kõige rohkem nalja tegi, keda kiideti kui tõelist improvisatsiooni masinat, kes tegi võtete nii palju nalja, et teised näitlejad see on tööd teha, kaameramees ei suutnud tööd teha, siis kogu aeg kaamera värises. Ja nüüd ta on lihtsalt vait, ta ei räägi, kui ta räägib, siis ta räägib väga suukselt, noh, mumbling. Inimesed hakkasid siin pakkuma teoreid, et tal oli insult olnud, aga noh, mulle tundub pigem, kuna ta on terve elu võidenud siin sõltuvusega, erinevad ravimid alates, ma ei tea, vist 4. sooajast juba siis see on lihtsalt oma töö teinud ja tal on palju mingi erinevad operatsioon olnud ja tema oli neis kõige kurvem muidugi ka. Ja üks huvitav asi, mis ta välja tõi, mida teised väitsid just kui seal otse-eetris, mitte nagu otse-eetris, aga salvestused nemad ei teadnud, oli see, et Matthew Perry, et iga kord kui ta nalja tegi ja inimesed ei naernud, siis ta võttis seda ülimalt raskesti. Sest tema oli see naljakas tüüp, tema pidi tegema nalja ja publik, kes oli koha peal platsil, tema pidid naerma. Ja kui ei naernud, siis ta tundis, et ta on kogu aeg midagi valesti teinud. Ja siis teist näitled mingi Alisa Kudro ka, kurat, me ei teanudki seda, et sa iga kord peksid ennast nagu ribadeks selle eest, et sa ei olnud piisavalt naljakas. Mm. Let's face it, the game was rigged from the start. Jah. Okei, tore. Selles suhtes on päris huvitav, et põhimõtteliselt ega tal ju väga palju vist näitleja osasid ei ole või ta on kuskil ikka sarjades olnud. Ja. Tal on filmid, olid see Serving Sara ja siis tal oli Whole 9 Yards, Whole 10 Yards, Bruce Willisega. Tal olid siin vist üks-kaks hooaega, kes on erinevad komöödiaseriaalid, siis see üks väikse depressiivse alatooniga, mida ma isegi vaatasin. Aga mulle meeldis, et üks oli see Mr. Sunshine, vist spordi kommentaatorist ja teist mõttes, et enam ei mäleta, nii ammu. Ja tal roll on ikka olnud, jah, et ta kadunud kuskil ei ole. Mis on muidugi naljakas nende hulgast oli see, et kõige parem ja nagu päris inimese moodi ja nägi nende hulgast välja ainsana Lisa Kudrow, ehk siis Phoebe, kes on kõige vanem neist. Ta on 57, kõik teised on mingi 52, 53, 54 ja nii edasi. Aga lihtsalt, kui sa vaatad Jennifer Anistoni nägu, noh, siis sorry, Botox ei vanane hästi. Vaatad Courtney Coxi nägu, sorry, Botox ei vanane hästi. Oi, tegelikult Matt LeBlanc nägi ka hea välja, selles mõttes. Ta oli väga suur kõhte ees, mille üle ta tegi ise ka nalja. Aga ta nägi hea välja, ta tegi nalja ja oli eluline, ütleme nii. Ja David Schwimmer ka. Ja David Schwimmer pole kunagi hea välja näinud, nii et see on okei. Okay. No, he's an acquired taste, okei. Okay. Jennifer Aniston temas midagi nägi. Aga üks suur paljastus oli seal küll, mille, noh, võibolla aimisin seda kunagi ka, et siis David Schwimmeril ja Jennifer Anistonil oligi räige crushi üksteise suhtes. Kõik need hooajad, kui nad pidid nagu kokku saama. Aga nad ei saanud kunagi üksteise suhtes midagi teha ja nad peitsid otsa seal, et nad teinud ka. Sellepärast, et alati üks oli suhtes kellegiga. Ja nad kunagi midagi ei teinud. Ja nüüd esimene suudlus oligi siis see Rachel ja Rossi suudlus selles kohvikus, selles Central Perkis. Ja nad räiget crushisid ja siis kõik teised mingi käeme teadsime seda. See on nagu nii ilmselge, et see ei ole mingi saladus. Täitsa tore. Ja seal need loojate käest ütlesid ka, et nende käest on korduvalt Warner Brothers pöördunud ja et teeme uue Friendsi hooaja, teeme veel Friendsi. It's like a movie. Ja nemad on kogu aeg öelnud, nemad ei tee ja jäävad sellele kindlaks. Näitlejad ütlesid ka, et nemad on valmis tegema, aga kui ka Crane, Kaufman ja kes see kolmas oli, nemad ei taha, siis nad ei tee ka. Ja põhjus on väga lihtne. Kõikidele tegelastele andi rahuldavad lõpud. Kõikide elud sülmiti kokku, siis on sa pannud mingi hea elu tulla. Et kui sa teed uue hooaja, sa pead hakkama seda lõhkuma. Hakkama lammutama seda, mis oli ideaalne, et tekitada pingeti ja konflikte kuskile, kus seda tegelikult enam vaja pole, siis kõik lõppis hästi. All's well that ends well. Täpselt nagu tänane saade. Jah, täpselt nii. Lubame, et järgmine kord mängime rohkem. Mina mängin noh. Me kõik. Aga me ei luba midagi. Aga sellest juba järgmisel korral. Tšau. Tšau. Tšau.